Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami turunkan. Hei, ini ada apa pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua? Nggak ada usin lagi acara. Hai, juragan gue bilang hilang tradisi dimakan zaman budaya asing saling bangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gue, kudu yang sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya ayah mohon maaf bila kate kedatangan ayah nih Bang, ame Bang Rizky yang orang gue beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Rizky ame orang tua beserta rombongan bikin ngagetin ayah si keluarga Bang, minta dimaafin. Apaan ngomong? Minta dimaafin. Oh, jadi Bang Rizky jauh-jauh datang kemari cuma minta maaf. Ada season keduanya. Apaan? Ya, gampang dah. Hei, juragan gue bilang jauh-jauh ke rawa buaya, tentu jauh ke rawa kemiri. Nih, juragan gue kepengen tahu, kepengen tanya maksud dan tujuan rame-rame datang kemari. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu Bang jalannya bebatuan. Nih ayah datang ame Bang Rizky udah barang tentu ada maksud dan tujuan Bang. Waduh, jadi Bang Rizky sama nyama beda sama tujuan? Iya. Tujuan apa gue pengen Kalau tahu? bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya nih Bang Rizky berlari-lari. Iya. Kalau bukan lantaran Po Ica kakek bakal nantinya Bang Rizky datang kemari. Lantaran siapa? Po Ica. Po Ica. Iya. Hei, nu jagain warung Po Ica. Lu Po Ica mana? Terus? Lah siapa nama bapaknya? Hei, awas satu. Keligi sendalnya. Udah yang latih ini ngapain lu? Lantaran siapa? Hah? Mau melamar Ibu Ica. Oh, mau melamar Ibu Ica. Ica siapa ini yang jagain warung Po Ica? Nama asli. Nah, nama aslinya? Barizah Gasani Lubis. Wah, panjang banget. Juragan gua anak lahir di kereta lu mau apa? Intinya lantaran Po Ica. Lantaran anak juragan udah kemari? Iya. Nih, lu bilang sama Bang Rizky. Kenapa? Kakak salah dia beli lemari, tapi rusak don kuncinya. Ah. Nih, kakak salah Bang Rizky jauh-jauh datang kemari, tapi sayang Po Ica udah punya. Siapa? Ayo sini lu. Gue yang Ah. punya, mendingan lu balik cari perawan di kampung yang lain. Oh, pulang lu. Tukang delman Palmera nih. Lu remes banget mulut. Eh kalau tuh lemari kagak ada kuncinya buru-buru Bang, ini siang abang gantiin. Hah? Kalau bicara Po Ica udah ada yang punya nih, kalau Bang Rizky demen sampai mau ngalangin. Waduh, dia Bang Rizky ngotot. Iya. Tetap pengen dapet jalan juragan gue. Kita hanya mentok di sini. Hei, sekali lagi gue bilang nama lu. Kenapa? Kalau lewat jalan Kemayoran, Terus? hati-hati jalan licin. Iya. Nih, daripada satu robot jadi sampean, lu pilih mati apa batalin. Sebutin syarat-syarat nih, jangan pakai lame-lame. Kok lu ngotot, Den? Ya gue dibayar. Lu jujur banget deh. Iya. Ah, lu pengen masuk ke dalam? Lagi MC kayak badut Pondok Indah. Pakai Baik. sepatu kayak. Lu pengen masuk ke dalam? Enggak jelek banget. Ada lagi? Woi, lu mau ngapain? Sebutin syarat-syaratnya. Bang Rizky pengen duduk. Iya. Hei, hujan duduk datangi musiman. Terus? Biasanya datang pada bulan Asyura. Nih, kalau Bang Rizky pengen duduk ke dalam, lu kudu dulu juragan gua punya jawara. Mana gua mau Ya gue bilangin. Ah, bilang aja. Hei, kalau lu mau tahu dalamnya rawan, lu perlu tahu yang namanya Kali Semanan. Kalau lu mau tahu yang nama jurang ini, gua sedikit gua buka permainan. Bos Rick, Tuh. Ah. cukup, aspalnya panas banget. Makanya pakai sendal. Makanya gua gak nyekel. Panas tolong. Bang, ikan bawal ada di kali abang jual terpaksa saya beli. Ah. Bintang sawan awan hitungin 1001. Berapa banyak nih di sini punya jagoan? Nih terpaksa genteng-genteng Bang Rizky yang bakal turun satu persatu. Mana? Ih, Bang, kelapa hijau ditusuk belati. Lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jagoan gua kejar mati di video pukulannya. Ah. Lantaran melas kurang aja lu. Jangan bilang-bilang PA. Oh, Mana jago-jagoan? Ini adek lu di aja nih. Baik. Bang, ini Maju. urusan gue. Nah, iya. Eh bang, ini hari tentunya jangan banyak tanya, banyak cerita. Yang paling jago bawain kemari. Gue bang. Kan gue bilang yang paling jago. Kenapa alis banci turun? Gue bukan alis banci. Habisnya apaan? Nitik utang. Kecil banget lu. Nitik utang malu aja Kak, yang kecil. Emang malu gede? Endor. Lagi lu kan yang mulai. Ya sebenarnya gue kagak tega nih lawan lu. Kenapa? Emang dulu rawat tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Kalau kamu jadi jawara badannya mesti keter. Kenapa kayak orang cacingan? Gimana nggak mau cacingan setiap hari makan ayam dikuningin? Enak ya dikuningin, gue juga mau. Oh, lu mau? Lah iya, Ya udah ntar pulang gue kasih. ayam dikuningin kan disemurin, Dikuningin ih. dikunyitin. Dipilok. Jangan aja ntar badan gue pilok. Ya udah ntar siang nih lu ke rumah gue. Gue mau bagi makanan sama lu. Oh, kebetulan mah gue nggak masak. Iya nih, sekalian sama emak lu. Emang makanan apaan sih? Sop dah pokoknya. Sop ayam? Bukan, Sop kaki? bukan. Sop sapi? Sopal bego. Lah, lu kira gue nyamuk Maria? Maria emak gue. Lu panas lu tahu. Aslinya panas. Eh bang, mana kulon, mana wetan? Rumah panggung ladaknya papan. Lu kalau ngomong di kampung gue jangan sembarangan. Lu asal tahu kepok anak 9. Nih dia punya buatan. Pantesan kebon rumah gue gunting kagak wajar. Kenapa? Dia yang kakek. Kurang ajar lu, Di. Lagi lu duluan yang bilang. Lu bayang lu. Gua anak 9 dia yang punya buatan. Ya udah gue bilangin sama lu tujuan juragan lu kemarin pengen ngapain? Nganter juragan gue masak. Masuk. Masuk. Oh, juragan lu pengen duduk di bangku. Iya. Bangkunya gue tebang. Dudukin di ambil. Tambahnya gue gulung. Diubin. Ubinnya gue bongkar. Gue masukin kamar. Nah gue ikut. Dah, cakep. Ikut-ikut aja ih. Nah kalau masalah kamar gue duluan dah. Lu mau gak masukin kamar mayat? Ya dia aja nih. Oh, mayat segitu kurang kain kapannya semana? Mobil dua kali. Lu belum tahu siapa gue? Siapa lu? Belum kenal siapa gue? Belum. Aji Bulan anak celincing kalau pakai baju gak pernah dikancing. Baju lu ada kancingnya tolol. Pantun bego. Kancing yang lain. Ada lagi. Ya udah lu lanjutin. Lu kalau ngomong jangan bikin pusing. Bentar lagi pala lu gue jijilin kucing. Yuk, mainnya jijilan. Daripada gue jijilin kutang baba lu. Emang hujan gerimis aja dari pagi nyampe malam tuh nganter nangis aja nggak cuek kayak bintang film. Bintang film apaan? Tatapan anak haram. Bego. Lu mau apaan? Tatapan anak haram. Lu adek gue goblok. Ya kan? Yang makin taharan. Tolol banget. Siapa ngajarin lu? Ada mana ada kurang ajar aja. Lu mau aja bego. Emang lu abang gue. Di sini nggak ngakuin lu. Ya. Bapak gue juga bintang film. Yang bintang film apaan kan? Si butang ngintip. Kita mengintip. Oh, udah jangan malu-malu panggil bapak lu pakai kakek lu kemari. Kakek gue ada almarhum. Almarhum, bego mah. Ya udah ini hari gua kepanasan. Gua tutup nih. Abang hari-hari warnanya biru. Udah yuk. Kalau gue petisi kain. Lu mau ngata. Ya lu nunduk bego. Aji beneran lu di parah lu. Untung bakal cium gua lu. Lagi mau banget gue cium. Apaan lu? Kucing jurus. Eh, jurus kucing gua kawin. Iya, aduh. Ya. Kalah Bang Kiki. Ini gimana Bang Kiki? Ya lu maju biar lu ngelawan. Bantuin dah. Orang konyol. Capek nih. Siapa yang mau hadapin gua? Tenang, masih ada aku di sini. Jual lu bahasanya aku. Pegangan. Pegangin. Mendingan lu balik cari perawan di kampung yang lain. Kagak bisa aku balik. Oh, lu kagak bisa. Kagak bisa. Lu kebikin runyam. Gak bikin runyam. Lu belum tahu siapa gua. Siapa lu? Lu kenali nama gua Sikiran. Ya. Adapun Sikiran boleh dikatakan manusia gak punya pikiran. Hebat lu. Di depan Kiran ngomong jangan sembarangan, jangan susumbaran. Terus? Kalau Sikiran gak bergebrak ini satu rombongan bisa mambrak mauran. Eh Kiran. Kenapa? Duit jigo pasang gaduk pukul tong tong kayu cermek. Maksudnya gimana? Ini hari gua jago mau diaduk kita tonton rame-rame. As. Putar kamu balik. Kagak maksud bang. Bas. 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 Ya udah, udah. Lu parah. Panas PA. Gua tadi kagak begitu dah perasaan. Udah dibilangin buru-buru. Buru-buru. Tuh bang, bagaimana bang? Jago-jago abang udah pada kalah, apa sekiranya tuan muda udah bisa masuk bang? Hai, lu nggak segampang tuh dapetin anak juragan gue. Segimana dapat tahu yang namanya orang mati lu kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi berantem syarat pertama dapetin, tapi mari syarat kedua. Sebutin bang syarat keduanya Lu bang. pengen tahu apa syarat keduanya? Iya. Bang, ngelot pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan gue kagak pengen punya menantu cuma jago berantem, tapi ini kudu bisa mengaji. لم يخلق الرحمن مثل محمد خير الورى بل سرا على الإفلاك يا سيدي يا رسول الله. Tuh bang, bagaimana bang? Apa masih ada syarat kedua lagi, apa ketiganya gitu bang? Cukup tuh bang, kata juragan gue soal silat buat dunia lu jago, soal ngaji buat akhirat lu bisa. Nih, juragan gue cuma bilang, mangga buka sembarang mangga, buahku ini dalam alapin, bangga bukan amat bangga. Nih, calon menantunya Bang Rizky yang juragan gue harap-harapin. Alan wasalan buat abang satu rombongan. Bang Bik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.